Lumayan, abis ngamanin pilkada. Kalau duit segini sih, ya bisa lah buat beli HP yang ada gambar apelnya. Kira-kira gimana yang enak ya? Siapa yang nyetel lagu Sabian malam-malam begini? Pakai kenceng. Sabian, habis jepit lemari lu. Buset deh. Siapa yang udah di atas pohon begitu? Gue Arya. Arya, Arya, lu kan udah mati. Ngapain lu ada di sini? Lu kan yang udah bunuh gue. Bukan Arya, gua nggak bunuh lo. Gua cuma ngerekam video waktu itu. Gua Beneran gak dah. peduli. Sekarang lu bakalan rasain pembalasan. Aduh, ya elah, kaki nggak bisa lari lagi. Arya, lu mau ngapain? Aduh, lu ngapain ya? Sakit, sakit. Arya sakit. Kalau lu berbuat jahat, lu bakalan rasain akibatnya. Tadi si Arya udah jadi arwah penasaran. Iya, Bang Haji. Dia nangkring di atas genteng. Astagfirullahaladzim, kalau begini suasana udah kagak nyaman. Lah, mendingan sekarang lu ke rumah gua aja dah ya. Oh, enggak. Sekalian aja jam kabul. Nah, tapi ada yang lebih nyeremin lagi. Apa? Genteng rojak di mayatnya ditemuin ame warga dalam keadaan kagak wajar. Astagfirullahaladzim. Terus, Iya, mukanya biru. biru kayak blau maksud lu? Iya. Ini siapa yang bunuh? Kagak mungkin kan si Onta. Iya, kagak mungkin pagar makan tanaman. Iya betul, itu kagak mungkin. Assalamualaikum Bang Kiai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, kita keluar. Ayo, iya we, gua tapi pecah dulu ah, we nggak apa. Wah, iya, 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 iya. Ya lu kagak sopan gue bebasin lu. Makasih Bang Haji. Halo, cocok sama calon bini gua. Ayo makasih ya. Halo, cocok berdua. Apaan sih? Ayo, Owe punya informasi terbaru ah. Apa informasi apa? Owe disuruh nyari Sabah sama polisi. Ah, polisi ngirimin foto ke Owe ya. Nah, polisi ngirimin foto ke Owe loh. Foto yang ada di HP-nya Alia yang ditemuin di mayatnya si Centeng Rojak. Ah, Mana dia, mana dia? Lihat kan? Ya, Nah, nah, iya, nah, iya. nah, astagfirullahaladzim. Nah, Buset dah. nah, lo orang tahu kan pelakunya sekarang? Nah, sekarang tinggal di Sabah. Nah, tadi pas gua mau kesini, di Sabah nguyuk noh. Jalan masuk gue. Iya. Jalan mana? Jalan ke Pewong Rai. Oh, sa Pewong. Dukun, dukun. Oh, dukun, Ray. Dukun Rai. ini udah sirik urusannya kalau begini. Gua kudu nyelamatin Ariel biar kagak jadi arwah penasaran. Sama nih si Sabah kudu kita tangkap dan bawa ke polisi. Iya, Bang Haji, benar. Nah, kalau begitu kita sekarang berangkat. Iya. Bang Haji. Semua siap berangkat? Iya, berangkat. Ayo kita berangkat. Tunggu, tunggu. Owe lapor polisi. Iya, benar, benar. Langsung ke Sabah. Gitu lo, udah makan garam lo ya. Masuk aja. Ayo, berangkat. Halo, lu cinta Luna? Jadi kagak? Iya, pasang susu. Buset dah. Hah? Kagak jadi? Ngomong-ngomong, gua manggil lo apa ya? Abang apa Neng ya? Hah? Iya. Serius? Serius kagak jadi? Anjing. Aduh, sedih banget harus kita ada. Nyari orderan di mana lagi? Duh, pusing banget dah, berita hoax mulu. Ini gua ngopi dah. Kerja. Purba! Purba! Iya, bose. Kopi gua mana? Sebentar. Punya anak buah satu impor dari Jawa. Kerjanya lelet banget. Agak tahu apa? Mau kopi tiduran. Belum ngopi dari kemarin. Bose, Nah, ini kopinya. Gua pulang di pantun. Ngapain bawa kopi? Beli durian. Heeh. Kopi kemarin. Iya, Mang. Kagak ada kopi. Oh, bener-bener undang-undang sih. Duduk di bawah. Maaf, bose. Lupa. Inyong. Nyong, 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 nyong. Lu cari ide ke apaan? Biar di tempat rame. Ya, kok gimana lah? Aku punya mainan kan. Apa? Pape. Apaan? Pape pisang bul. Coba, coba. Gantinya benar ya, itu. Tahu aja, bose. Taruh. Ngomong-ngomong, muka lu yang mana sih? Hah? Kata ibu gua di belakang. Itu ya. Oh. Bukan. Aduh. Bose, Mana nih? aku kayak pusing banget loh. Udah, nggak usah pusing lah. Nggak tahu emang kemarin aku habis ngapain. Ngapain? Nabrak tiang listrik. Buset, kayak di sono. Udah nggak usah ngomongin politik, nggak usah ngomongin apa, nggak usah nyinggung-nyinggung dah. Berarti kita ngomongin apa aja, bose? Ngomongin nasib kita. Siapa aja pemimpinnya? Mau siapa ke presidennya, mau siapa gubernurnya, ya kita begini aja. Iya emang ini nasibnya orang kecil, bose. Kita mikir. Wah, parah. Mana mana? Ini kerjain. Ada Mbak Roy nggak? Ada. Nanti dulu. Ada urusan apa? Harus ada janji dulu sama Mbak Roy. Aku ketemu di darurat. Enggak boleh. Masalah nyawa. Waduh, budak-budak sama arwah. Mau buru-buru? Iya. Masuk. Ya buru. Makan di mana tadi, Mas? Banyak. 2000 buat beli bakwan. Tolongin gua, Mbak, tolongin gua. Lu ngapa bukan jadi kamu? Gua itu habis dikejar-kejar. Oh, cek. Lu kagak usah ngomong dah. Lu kagak usah ngomong, gua udah tahu. Gua udah tahu. sembarang sukun. Cakep, sukun disimpan di dalam peti. Hati deh bos. Dukun bukan sembarang dukun. Ini gua yang paling sakti. Makanya kenapa? Kejar-kejar setan, Bang. Bener. Setan botoh, Bang. Iya. Gua baca skrip. Aneh kan? Gua dikejar-kejar sama arwah Arya, Pak. Masalah arwah jin setan kecil. Gampang, Pak. Yang penting ininya. Apa? Cek maritim gampang. Nah, Kalau gua udah selamat, Mbah minta apa? Bakal gua kabulin. jadi. Udah, Pak. Mana Sarbo? Sarba udah di tangan gue. Dia udah bayar gue. Gua kagak udah urusan sama lu. Ini urusan gue. Enak aja lu bilang gak ada urusan. Bos, biar saya dulu yang ngadepin. Berani lo. Berani, emang saya takut. Enggak. Woi, setan. Setan. Hei, Dengerin, aku punya pantun. Kue ketan, kue cucur. Cakep. Dimakan sama si mama. Cakep. Ini setan hancur amat. gua juga punya pantun. Setan bisa pantun. Setan bisa pantun. Apaan lu? Gua pengen cari Sarba. Nanti jadi pantunnya. Oke, jadi pantun. Besok aja. Lu pikir gua takut sama lo sini tau? Berani maju. Udah, ini urusan gue. Enggak. Iya lu. Sini lu. Lu berhadapan sama gue. Awas. Awas, awas banget lu di sini. Mati lu, gua urusan yang sama Sarba. Aduh, Bang, Bang, aduh, Bang. Sarba. Ampun, Arya. Iya. Rasain lu. Arya, ampunin gua, Arya. Ampun, gua kapok. Bang Jenal, Iya, Nek. dia yang udah bunuh gue, Bang. Iya, Nek. Abang tahu. Dan gue kudu balas dendam, Bang. Tapi ini perkara manusia, Nek. Bukan urusan lu. Lu hidup di alam lain. Biar kita-kita orang yang ngurus dia. Iya, Neng. Jangan jadi abang penasaran. Bang Najib, gimana nih urusannya? Arya, lu kan udah mati. Yang hidup urusannya sama yang hidup, yang mati urusannya sama yang mati. Nah, tugas kita yang hidup kudu nih ngurusin bocah satu ini nih. Si biang kerok biang keladi. Iya, Bang Haji. Lu udah kembali ke sono ke alam lo. Beneran lu bakal ngurusin nih manusia bajingan. Lu masih kagak percaya sama kita-kita. Gua Pak Ustad, engkau ngaji di kampung ini. Ini babang lu, ini emaknya. Kita bakal nangkepnya orang. Iya, biar abang yang ngurusin dia. Ya udah, aing ngerti, Bang. Gua ngerti. Gua ngerti. Sekarang kita doain dah. Mudah-mudahan Arya diampunin dosa-dosanya. Amin, Bang Haji. Ditunjukin tempat yang nyaman di dalam kuburnya.